Tripura hasteo aswk da rang puisa kwrwi khena hati eba phalnok rogo bo manwi painairok phailiya je chongmari paimani yagulo. O koktwma wngkha Teliamura bai khopjak Hawaibari hatini. Thangnai bazaro bo haino khoroksa phano manwi painai kwrwi. Phalnai bai phalnai simi se mwkhang nailai ma tongsio. Tabuk baniya khainairok tamo khaisinai hwnwi uanalaijak. Khwnai naidi baniya khainairok tamo saka borokni khuktwino. Kaka, amne je thangnai bazar eno ekdom pura customer nai, kiyer jonno eta? মানুষের ধরো এই কিছু বাড়ি, সে বাইরে না, বাজার বন্ধ, একদম থাকে না ভাই। সবজি ডেলি কিনি, ডেলি পচে। ফালাই কিচ্ছু বেচতাম উচতাম পারি না, মাংস মাছ দেন না, বাজার কিচ্ছু নাই। সব আছে বাজার, কাস্টমার, মাছ সবজি নিয়ে সবাই নিয়ে গেছে। এটা কি আজকে দিনে না অন্য দিনেও এমন হয়? অন্য দিনে না, শুরু করেন ডেলি। ডেলি। কতটুক পর্যন্ত বাজার হয় এই যে? তো 550 টাকা। এটা কোন জায়গা পড়ে এটা?